Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi amarana bil i'tisami bihablillah wal ibti'adi an manhiyatillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin la nabiyya ba'dah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wattaqu yauman turja'una fihi ilallah, tsumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Sadaqallahul azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Teungku-teungku kaum muslimin, muslimat, kaum mi dan kaum ayah, gurée-gurée lôn tuan ban bandum. Baiklah, setelah geutanyoe pujoe Allah Subhanahu wa Ta'ala, serta tameuseulaweuet keu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, juga kepada keluarga dan sahabat-sahabat sekalian. Hana tuwoe penghormatan takzim lôn tuan kepada seluruh gurée-gurée, para alim ulama, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, dan gurée-gurée majlis taklim. Istimewa kepada kaum mi, kaum ayah peserta majlis taklim dan majlis zikir. Semoga Allah neubri rahmat keu geutanyoe dan selalu Allah neubimbing geutanyoe sampai geutanyoe menuju ke alam baka, ke alam barzakh, sampai bangkit ke padang mahsyar dan berhadapan dengan syurga dan neraka. Istimewa that penghormatan lôn tuan kepada panitia pelaksana nyang ka geuprakarsai acara nyoe bak malam nyoe. Nyang bak malam nyoe, tanyoe taduek keunoe sama-sama taniet, takasad, hanya ingin mendapat bimbingan Allah dalam tajalani kehidupan menuju kematian. Semoga kematian tanyoe adalah awal dari kebahagiaan. Di mana geutanyoe mandum tateupeue bahwa ileumèe nyang geutanyoe mita, yaitu ileumèe nyang geuwarisi lé Rasulullah, nyang neuteurimong dari Jibrail, nyang Jibrail nyan peurintah Allah. Sehingga, alhamdulillah, tanpa usaha nyang brat, tanpa perjuangan nyang brat, tanyoe ka rôh lam kalangan ureuëng meuiman. Karena Allah neupeulahé geutanyoe lewat rahim-rahim ureuëng meuiman. Han saban lagée perjuangan-perjuangan para sahabat bak geumita iman di awal-awal Islam. Tinggai geutanyoe hanya talanjutkan perjuangan, iman nyan tasempurnakan, dan tameudoa beuseulamat sampai maté, arti jih bék sampai ngon nyawöng awai teubiet iman, nyan nyang tameulakée bak Allah. Tanyoe tateupeue bahwa pertama nyoe geutanyoe nyang duek inoe mandum nyoe ureuëng Aceh, umum jih turonan Aceh. Dan nyang keudua, geutanyoe nyoe umat Nabi Muhammad. Teutapi geutanyoe umat Nabi Muhammad nyang lahé ka teulat. Teulat lahé. Seandai jih geutanyoe lahé rot masa na Rasulullah, geutanyoe ka jeuet keu sahabat. Ka jeuet keu sahabat Rasulullah. Cuma Allah hana neuteukeudi lahé tanyoe tateumé kalon Rasulullah. Oleh nyan, nyang keudua, hana lahé lom di kalangan sahabat, sehingga ureuëng syik geutanyoe sahabat Rasulullah. Tanyoe meunjadi tabi'in nyan pih kon. Tabi' tabi'in nyan pih kon. Nyang di mana tabi' tabi'in nyoe geupimpin langsung lé sahabat, lé Khulafaur Rasyidin. Nyang keumudian di saat Khulafaur Rasyidin hana lé, beurada di bawah pimpinan Amirul Mukminin, yaitu raja-raja, pemimpin-pemimpin yang selalu berpikir siang dan malam, bekerja siang dan malam, geuseulamatkan rakyat geuh di donya dan di akhirat lewat kekuasaan dan lewat kerajaan, sehingga kekuatan kekuasaan nyan untuk menyelamatkan rakyat keu di donya mantong sampai trok uroe akhirat. Meusambong-sambong Amirul Mukminin sampai trok Harun Ar-Rasyid. Setelah Harun Ar-Rasyid hana lé gelar Amirul Mukminin, itu raja ureuëng meuiman, peumimpin ureuëng meuiman. Ka geupimpin lé raja nyang hana sah, hana layak geugelar ureuëng meuiman. Treb that ka jameun ka hana lé geutanyoe soe bimbing. Meusambong-sambong, meusambong-sambong. Uroe nyoe, nyoe geutanyoe nyoe mandum persis lagée aneuëk manok hana ma. Soe nyang rayeuk, rayeuk keudroe, inan soe nyang teungoh meuceurapée, teungoh maju. Nyang sisat-sisat laju, hana soe tegur, hana soe peurunoe. Sehingga geutanyoe nyang ka teulat lahé nyoe, meunyoe hana seulamat, nyan biasa. Meunyoe na nyang seulamat, nyan luar biasa. Teulat lahé. Peue sabab? Karena dilahirkan jiôh dari pemimpin-pemimpin iman. Lam rumoh tangga, sidroe ureuëng syik nyan pemimpin rumoh tangga. Meunyoe lam Islam, ureuëng syik nyoe pemimpin kon sekedar cari nafkah, tapi pemimpin iman bagi aneuëk-aneuëk. Ureuëng peuseulamat aneuëk, ureuëng peuseulamat peurumoh dari neuraka, tapi beujeuet keu peunghuni syurga, bahagia untuk seulama-lama jih. Uroe nyoe, peu kheueh lam rumoh-rumoh ureuëng meuiman nyan, sidroe ayah, peumimpin bagi aneuëk dan keuluwarga untuk seulamat dari neuraka, nyan jeuet takalon keudroe teuh. Peue sabab han lahé peumimpin-peumimpin iman lam rumoh tangga? Han lahé peumimpin-peumimpin iman di tingkat ateueh nyan? Faktor memang tidak dididik untuk jadi pemimpin iman. Pakon meunan? Nyoe kon sama-sama mungkin tanyoe tateupeue, sabab ka teulat lahé. Lahé di saat ka niet that ureuëng seumiké peuseulamat keu akhirat. Berbicara selalu masa depan, masa depan nyang keuh watée tuha, masa depan thon ukeue, masa depan 10 thon ukeue. Ureuëng meuiman masa depan, awal masa depan adalah kematian. Awal kesuksesan adalah kematian. Di saat maté nyoe sukses, pertama selamat iman, nyang keudua ampôn dosa, berhasil udeb lam donya nyoe hana rugoe udeb. Teutapi atra nyan peureulée peundidikan. Seuteulah nanggroe nyoe meurdehka, peundidikan nyoe kon lé geukelola lé ureuëng nyang cinta keu Islam, nyang cinta keu iman. Aceh jameun, di saat Aceh nyoe menjadi salah satu dari lima negara superpower dunia, pemimpin-pemimpin Aceh adalah pencinta Islam. Nyang uroh cok keubijakan untuk rakyat Aceh ulama. Raja geujalankan peue nyang geunaseuhat lé ulama. Peundidikan bak watée nyan, di saat nanggroe Aceh jeuet keu nanggroe neugara superpower, nyang na peundidikan lhée macam. Peurtama dayah, keudua meunasah atau madrasah, keulhée rangkang. Ikheun na teungku rangkang. Ureuëng nyang meurunoe rangkang kheun teungku rangkang. Zawiyah nyan beurasal dari nan peundidikan nyang na di Arab. Dudoe geupeu-Aceh geukheun dayah. Nyang dasar droe dari bahasa Arab, zawiyah. Nyang biasa tanyoe ureuëng Aceh tabalek bahasa. Ha, nan adak beu-Arab that, tapi dudoe tapeu-Aceh. Keunan ureuëng taboh nan Abdul Aziz, dudoe tapeu-Aceh, si Duadi. Duadi. Hai nyan Abdul Aziz. Meunyoe teuhoreumat bacut, nyan kheun Abdul Aziz. Meunyoe biasa-biasa, si Duadi ju. Dua keudeh taboh nan, nan Muhammad Yusuf. Teumeui Mausu. Mausu. Di kamoe nan ka Aceh. Jadi dari zawiyah jeuet keu dayah. Nah, óh lheueh nyan meunasah, nyan dasai madrasah. Meunasah nyan teumpat geudidik ureuëng, geupeurunoe ureuëng inan meunasah nyan. Inan puna keugiatan agama bak gampông, gét meunasah. Bak meunasah nyan teumpat peurunoe prang jahi ureuëng nyang sentral poh jahi. Ha, teuka dudoe meunasah nyoe hana teumeulot lagée nyang laén meunasah. Nyoe na meulot khanduri, di nyan meu'en caba. Meu'en caba, ya, meu'en caba meunasah. Ha, dudoe ka tinggai kasoe meunasah. Nyang keudua, rangkang. Rangkang nyoe beurasal dari budaya India. Karena geutanyoe nyoe ureuëng India ramé keunoe. Di budaya nyan ureuëng India ramé keunoe Aceh. Ha. Jadi, kolaborasi teuh beugabong ngon budaya peundidikan, lhée boh jameun. Nyang mandum nyan mulai rangkang meunasah atau madrasah nyang beurasal dari nanggroe, Kerajaan Utsmani di Persia, yaitu di An-Nizamiyah. Nyang geuboh nan lé masa Imam Al-Ghazali. Watée nyan Imam Ghazali teumasok rektor inan bak An-Nizamiyah, nyang geukheun istilah kepada pendidikan-pendidikan di bawah nyoe kheun madrasah. Jadi, malée boh nyoe, nyoe ulama nyang pimpin, ulama nyang didik. Nyang dipastikan, ureuëng nyang didik ureuëng Aceh adalah ureuëng cinta keu Allah, cinta keu Islam, cinta keu agama. Nyan gurée ureuëng Aceh. Hana peundidikan laén. Di saat masa penjajahan, Belanda peureulée neukuasai ureuëng Aceh. Watée nyan geutantang lé ulama untuk kafé nyoe ipeugét peundidikan untuk icuci utak ureuëng Aceh. Meucarông Belanda hana ipeugah untuk neupeurunoe peue laén, karena alasan watée nyan keuneuk peugét raya dabui. Jadi, peureulée untuk tapeugét tapui inoe di Aceh, ré tapui, payah tadidik ureuëng ilée teunaga peugét ré. Man untuk peugét ré tapui, meunyoe jameun si kapah that, ka na tapui keunoe. Jadi, untuk didik ureuëng Aceh peugét ré tapui, mangat udeb tapui inoe di Aceh, dipeunan keu sikul. Ha, dan sekolah. Hai, untuk peurunoe ureuëng peugét ré tapui, peue masalah? Teutapi nyan politik awaknyan. Phon peugah peurunoe ré tapui, dudoe ipeurunoe iéleumé laén nyang tujuan jih. Nyang dudoe ingin peue nyang na lam pikeran jih, ineuk pasoe keu ureuëng Aceh lewat alasan untuk peugét tapui. Fenomena nyan teujadi trok uroe nyoe. Taeu teuk alasan aneuëk ureuëng Aceh jak sikula luwa nanggroe. Untuk mangat maju ekonomi, untuk maju teknologi. Até woe keunoe, keunoe ka ipeugah haba kafé. Jak keudeh hana nyang meurunoe peumikiran kafé. Ipeugah nyan meurunoe mangat maju ekonomi, maju nyoe, maju jih. Até keunoe ka tutoe kafé, iktikeuet kafé, ka ipeufém iktikeuet-iktikeuet nyang ka na ureuëng awai. Maka timohlah peumikiran sesat. Dan seuteulah nanggroe nyoe meurdehka, peundidikan dayah nyoe hana diakui lé. Aceh bergabung ngon Indonesia, peugét pendidikan laén, katanya untuk lebih maju, untuk bisa bersaing dengan perkembangan dunia. Watée nyan, dayah nyang mantong tinggai setelah hancur-hancuran masa penjajahan, sisa-sisa kemajuan masa lalu, maka ulama-ulama nyang ikhlas nyoe geupeutheun teutap pendidikan jameun. Ngon ikhlas. Hana soe gaji, hana soe sapeue pih. Sira geuceumato mita nafakah keu aneuëk droe geuh, geuék u balée, geupeurunoe bismillah, geupeurunoe iktikeuet, geupeurunoe iman keu masyarakat, keu umat Islam. Leupah fét watée nyan, hana dilewet nyoe ka na badan dayah. Nyan nyang beu-o-beu-o seumeubeuet beureukan ka jeuet, kareuna na badan dayah, na ahli. Nyan nyoe mati badan dayah, geupiôh lom gobnyan. Teutapi bagi ureuëng jameun hana meudaleh. Hana seng ngon geuboh ubong, iyup peureudée trieng geuleueng tika geuseumeubeuet. Dan leupah fét ureuëng seumeubeuet, lam geuleueng merdeka leupah fét lôn tuan. Lahé lam dayah, kareuna ureuëng chik pimpinan dayah. Ha. Ureuëng chik dari umi lôn tuan juga pimpinan dayah, yaitu Abu Nek, termasuk juga nyan Abu dari Abon Samalanga. Jadi, teubiet lam dayah, jak woe bak nek lam dayah. Kok phém deh, bèk piké mangat. Leupah phém. Hai meunyoe pajoh bu, takira aju. Hana payah pajoh glah-glah, glah-glah pajoh. Hana payah pajoh glah-glah. Dina ukuran. Tetapi dalam kepedihan nyan leupah seumangat bak peurunoe ureuëng. Hana tinggai geuteumé. Nyan hinan lôn sendiri ha, seumangat lagée ureuëng nyan. Lé nan phé udeb. Teutapi, bak seumeubeuet peurunoe ureuëng nyoe hana pernah tinggai, ya, hai rugi. Meusé sang tanyoe nyoe lagée nyang kondisi ka beureuti u Malaysia dan capée. Ka seumeubeuet lé. Nyoe lagée nyan phé udeb. Hidup phé, tapi ngon seumangat ikhlas geupeutheun dayah. Dalam keupahitan, pulang watée dudoe-dudoe, leupah phét lom. Ureuëng Islam, geujak jok aneuëk geuh u dayah, si geupiléh nyang paleng batat lam kawan. Geujak jok sikula, ék glah, geupeuduek keudée, icue péng, geupeuduek rumoh, ipo adoe. Alah, aju nyoe hase, ka geupeu tajok u dayah hase ulée. Nyang geuretak-retak nyan keudeh u dayah meusapat dulu. Nyoe bati pajoh, taeu siat ka beukah bati nyang gayong hana, ipajoh. Parang tabloe, parang tabloe. Keujeuet Abu Salamah jameun leupah meuligée. Upu nyang na ada. Dan ho parang leupah pép-pép. Pike lé geutanyoe, alah meusaboh parang pih. Pane saboh, na 100, 100 boh parang itu kata. Jadi, berikan. Meunyoe inoe kran-kran wie. Pakon si bibit-bibit paleng unggul di ajoe ya. Dulu dia hana timang keunoe. Nyoe daya, ya, keunoe dia hana timang. Singai. Nyoe kapah jiu daya saboh. Ya, ya, ikhlas baik pula. Nyoe jih daya. Sidroe-droe nyang normal. Hai keu mandum meunan. Na cit memang reuncana, tiga reuncana di dayah. Tapi le ureueng meunan. Tapi na nyang rhot keumalém ni. Ya, pun leupah batat, dudoe keumalém. Leupah raya pangkai saba pada radio. Nyan keuh nyan peutheun-peutheun dayah. Peutheun-peutheun, peutheun-peutheun. Sehingga uroe nyoe pendidikan dayah yang sesuai dengan konsep Islam tersisa karena na keikhlasan. Uroe nyoe keuneuk pura-pura diakui dayah pendidikan nyang geukeubah lé ureueng jameun di saat geupeumaju nanggroe Aceh. Mulai pura-pura bantu, tapi mantong pura-pura lagi. Hai hanti, tabanding ngon pendidikan laén, trok uroe nyoe mantong ni han sebanding dan han seimbang. Tapi hana peue-peue. Kureueng bantuan nyan hana peureulée, nyang penting bantuan Allah, nyang taharap pahala dari Allah Taala. Hana rugoe hana bantuan dunia, ni bantuan dunia, tapi rugoe meunyoe hana tarumpok amalan akhirat. Karena nyan keuh peutheun. Uroe nyoe teunyata dum na treb ka ureueng Aceh, ilée tapeugah sabe keudroe ureueng Aceh dan peugah ureueng laén. Geukeubah pendidikan dayah, geumita keumajuan, geucok sistem pendidikan nyang hana geuadopsi peumikiran ulama. Peue nyang sedang teujadi? Nanggroe nyoe hai tem maju-maju. Peue sabab? Karena nyang tadidik kon ureueng ikhlas, hana tautamakan akhlak, hana tadidik tautamakan hayeue-hayeue. Uroe nyoe meureuloh nanggroe. Nyang na ureueng jak mita gaji bak peumeurintah, tapi dudoe keureuja hana. Peue na urosan hai tem lheueh. Akibat takeubah wasiet gurée-gurée ureueng Aceh jameun, yaitu ulama. Sehingga nyang na hana paih-paih pendidikan. Gonta-ganti kurikulum, gantoe menteri nyoe, gantoe kurikulum jih, gantoe menteri jih, gantoe kurikulum jih, persis lagée ureueng sakét hana puléh-puléh, tapi gantoe-gantoe ubat, dan hana puléh. Ubat nyoe kon, ubat jih kon, gantoe sabe-sabe. Sehingga di dalam persaingan donya uroe nyoe, talu pendidikan di Indonesia. Sementara awak Eropah, cara jih didik persis lagée ureueng dayah didik. Walaupun keuileumèe droe nyan. Dan uroe nyoe barô akui lom bahwa payah gaya dayah tadidik barô paih ureueng. Lôn tuan sendiri, jameun rab-rab hana jadi jak beuet. Pakon ipiôh hai nyang peuet beuet hana masa depan. depan. Nyan macam kacu beuleuh-beuleuh fitrah nyang datang. Sampai kira hana lagak bu. Hana mampu pajoh. Cuman dudoe karena